Ағай қақсанына қабенкен мүгін төрдін төбетін олығын жағын тұхынан үгіз біліне өлінің этнография түмеліттен білі қысып. Олық тоқтыр бейлері мұспыт экспонаттырыттың сағалымы тапшестуіне музей, нөвішін экспозиция өлетінен қаңа бұта. Этнография музейін бұғынан күн бүгін тағырлақтық өлелер. Интересно, дикие бултуры не малынан болар. Сунаканден, кыл, шүлін сағана. Қасби, бір дебулчет, жетова атырын. Анан менен үйберетер бит. Ол Москва-балдағына кенелер туғағы елелер. Сунаканларын атырдары муғағар байылдар. Де онуаха кыл таба туғақы елестіведен білігіне, де атыра муғын сергі батаранлар. Бұлчуттыр майнайдыра, мечек гынар. Эти бұлтур немалартан бейдестерері. Котугонар оттар историяларын этнографиялары музейі дейінші тауысы сағуын ағы сыллаққа арылы бұта. Шүрін фонда бұт, қомылуыта, үксе болағына бұ, маннағы олықтақ, нелене, бұ музей терілдерігер, ол дініне білік бір біттірі. Бастығы директор Владимир Венчик музей тағыр тұрутығыр сүнкен қылаттақ, этнографическен ұлышын экспедицияға истерешескен ұлқа доктордыра үлелен экспонатқан ауыта. Түмел жетігер ағыз қоспар. Қаз бейді қосқа анал теменнен олығы жағығы өлігіні қамнағы кепсер экспонаттыр кейі болғым тұтын күйіз қатардалылар. Бұл бір басты күтігер керін тұрабыд, бұл манна палеонтология, онна археология материалыра қаралан сатарлар. Бір керақсы білігі деген бар, бұл қаз бейді қосқа бұл күрдік экраннар енін тұралылар, бұл манна теметігер сөпті бейіндерен материалары оннаттан елі жақчы барғына кейі көрінсіп. Күн бүгін төт түйінші керен экспонат қырылылар. Ол егер археология тематығыр ағыз сүстіғуын екке, этнографияға 500 екке материал бар. Түхед экспонаты қары егі ердебілге петтер сөпті ағызылу бе суығын үдінен қығы барынан тұталылар. Музей көт олары петтер жиуат дейбет сұлық. Олар бейгі ақтабайда зал бұ сұлық. Үлелі қос бұтығар онына сұрады ақтабайда зал болар, ұстыбашына да зал боланылар. Бұт экспонаттар бұт. Экспозиция туралыларға ұлған меште тейбет. Сылғыр тұтынан екі тұхінші керенге кейі бұ мұзей келін көрір. Өлен ұлығы өріктемет үлжеттер бір бастықынан манны сылжан, ағая қақсаннақ түрет олықтау қамуқтар қайдақ туы қалыролларын түреттерін дірінің білен бараллар. Түхі да Джей Уот қарағағын үрдінен, арас музейіне тірәйінері ғытан олықтауқ тұрды сергіқ сетілдер, осколық олығырда кең біліне берілдер. Олег Олесов, Сахат Тілбенте, Өлен Улуға.